¿Estamos listos? Ya estamos listos para dar inicio. Estamos súper listos. María también. ¿Quiénes son este equipo? Verde, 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 verde. Verde, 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 verde. ¿Quién va a ganar? ¡Los verdes! Verde, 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 verde. ¿Y aquí quiénes están? Amarillos, siempre amarillos, con la promesa del Padre. Aleluya. Amén. ¿Y aquí? Los amarillos. Los jueces, los jueces. ¿Y aquí quiénes están? ¡Batería! ¡Recargados! ¡Rojos con poder! ¡Vamos a vencer! ¡Rojos con poder! ¡Vamos a vencer! ¡Batería! ¡Recarga! Y los del pueblo de Israel no usaban caballo, estaban a pie y seguían caminando por el desierto. Y los egipcios seguían detrás de ellos. Y de pronto, el pueblo de Israel topa con agua, se les terminó el camino, su fe empezó a claudicar, mientras el pueblo egipcio venía detrás, y era la amenaza que traía hacia el pueblo de Israel. Y en medio de la angustia, Moisés miró hacia el cielo, y Jehová Dios le habló y le dijo: Moisés, recárgate de fe, extiende tu vara, toca las aguas y podrás pasar en seco. Ahí la tienes, recarga, recarga. Mientras el pueblo egipcio seguía su persecución, el pueblo de Israel avanzaba en tierra seca. Ay, gloria a Dios, aleluya. Y el pueblo egipcio llega a la orilla del mar y se dan cuenta que las aguas están abiertas y deciden pasar, y la mano de Dios obra justicia ahogando a todos los egipcios en el agua. Ni uno sabía nadar. Hay caballos que no se ahogan. Echó al mar, quien lo perseguía, jinete caballo, echó a la mar, echó a la mar, quien lo perseguía, jinete caballo, echó a la mar, echó a la mar, los carros del faraón. ¡Hey, hey! ¡Generadores! ¡Carga, carga! ¡Recarga! ¡Generadores! ¡Carga, carga! ¡Recarga! Un aplauso, buenísimo.